Hemmenize salam. Mening adım Gülzar. Özüm Türkmenistanlı. Şu an Şvitsariyada yaşayan ve sizin bilen videolarımı paylaşmak istedim. Mening kanalımda esasen turizm temalı videoları, yani Şvitsariyanın en odan yerlerini görüp bilirsiniz. Eğer nemis dilini öğrenmek isteyen var olsa bana yazın. Ona göre gelecekte nemis dilini öğreten videolarda koyup başlarım. Mening kanalım size kızıklı olur deyip umut ediyen ve kanalımın koldamak için abone olun ve like koymanı unutmayın. Всем привет, меня зовут Гульзар, я из Туркменистана, в данный момент проживаю в Швейцарии. В моем канале вы увидите поездки в самые красивые места по Швейцарии. Надеюсь, мой канал вам будет интересен. И чтобы поддержать мой канал, не забудьте подписаться и поставить лайки. Hallo zusammen, ich bin Gülzar, ich komme aus Turkmenistan und wohne in der Schweiz. Mein Land liegt in Zentralasien am Kaspischen Meer. In meinen Videos seht ihr Ausflüge von mir und Freunden. Ich hoffe, euch gefallen meine Videos. Um meinen Kanal zu unterstützen, könnt ihr ihn gerne abonnieren. Indiki videolarda görüşençe hoş sağ olun. До следующих встреч. Пока. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.